Na ralṭha seh. Mithiang St. John Vianney cu vawlei a um lioah Pathian biatak a zumnak ruangah mi tampi nih an upat tukmi a rak si. Chungkhar ngeina zong kha ṭuanvo tin cio dingin atu le atu thazaang a rak pek hna. Chungkhar ngei nutung nu Madam Ruth of House cu fa tampi a ngeimi a si. Atu zongah a kumkhua a upa cang nain fa a pawi caah harnak a phan i a re a thei ngaingai. A lung zong a nuam lo, a der. Nemnak ka tong hnga maw tiah ruahchan in Pathian a ṭihzah ngaimi tiah minthangmi Father John Vianney umnak Arch lei ah a va kal. Mithiang pa cu thlarau lei ruahnak a halmi hna, mithiang pa sinin sual thlah a halmi hna an tam tuk hringhran caah fapawi nutung nu cu mithiang pa biaruah dingah caan tampi a hngah. Mithiang pa nih sual a thlahpiak lio hna ah cu fapawi nutung nu kha a rak hmuh i va kal in thazaang a va pek. Nangmah cu ngaihchiat in na lungre a thei ti kha ka hngalh. Zeicahdah a si tiah a hal i fapawi nutung nu nih na salnu ka kum a upa cang hi ka pawimi ka paw caah ka lungre a thei i ka ngaih a chiat caah a si tiah a leh. Cutikah Siangbawi John Vianney nih nem tein a merh i na ralṭha seh ka fanu, Pathian pekmi ngakchia hna kha laksawng a lak ko nain vawlei ah langhter lomi nu tampi hna cu hell ah an um ti kha ka fanu nih na hngalh ahcun nau ngeih kha na mai hngalhpi ko lai tiah tha a pek.